Ni ɛ yio̱w ti a yɔ̱ŋ ɛ kɔn ni. Ci ji̱ kiɛn da̱a̱ yɔ̱ŋ. Ala nɛy tin te riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛy diɔ̱k. Ram mi nhiam. Ram mi kui̱ lua̱ŋ ram mi dɔ̱ŋ. Ram mi rɛwdɛ rɛy tekä. Ram mi ci mal ɛ li̱ŋ. Ram mi diɔ̱ɔ̱diɛn. Ram mi tekɛ ignoring. Ram mi gua̱n dhɔɔdä. Mi ti rɛydiɛn go̱o̱rɛ yɛ bi rɔ woc. Aleluya. Ram mi nhiam. Ram mi kui̱ lua̱ŋ ram mi dɔ̱ŋ. Mi cieŋ i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ci lua̱ŋ ram mi dɔ̱diɛn recognize. Ɛ ci ja̱ ŋäc ji̱ nɛmɛ ciɛn lua̱ŋ duŋni ɣöö lua̱ŋ akɛ. Jɛn ji̱n gua̱n riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam. Bi nyin ku gääm ɛmɛ cäŋ bi jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ram mi human being ciɛ self sufficient. Cɛ ro̱ŋ wi̱i̱ ti diaal ciɛ compulsory. Tëë mi bi thil kä ji̱, but bi Kuoth rialikä kɛ kui̱ ram mi dɔ̱diɛn. Kɛ kui̱du kɛ ci ruac Kuɔth lar i̱ ca muny mun kɛ kui̱ gɔɔyɛ nɛɛni diaal. Ɛn luaŋ tekɛ ram mi dɔ̱diɛn jakɛ ni ji̱ kɛ gɔaa. Aleluya. Amen, aleluya. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n especially kä kɔn community Nuääri. Ba̱a̱ kɔnɛ ɛ ɣöö diɛn ni mi te rɛy ram mi dɔ̱diɛn ŋic kä dee kɔn ɛ ŋic ji̱ ɛ thuɔ̱k luaŋ ɛ ji̱. Kä mi thilɛ jɛ rɛy tekädan thilɛ kɔn gua̱a̱ banɛ wä thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn ram mi ca dap dap diɛ kɛ purpose. Kä purpose ni ca dap ciɛ jɛn purpose. Min kualɛ go̱r kɛ ji̱ kärɔa ɣöö ŋic jɛ tiek kɛ mia̱ rɛy. Aleluya. Ka ŋic jɛ tiek kɛ mia̱ wi̱ni rɛydu. Kɛ ɣöö bia min lät yɛn ɛ kulɛ lɛli bia ku luaŋ ɛ lat. Ram mi rɛwdɛ rɛy tekä ram mi ci mal ɛ li̱ŋ ram ci duɔ̱ɔ̱r mal ɛ wä lɔcdɛ. Mi ji̱ ram mi la duɔ̱ɔ̱r wa liŋ ni kɛ jɔak. Ɛ cɛ ku thuɔ̱k kä nɛy diaal kɛ jɔak diɛ kulɛ wä ŋi̱c i̱ ɣöö gula mëë gua̱l lat gula ŋuɔ̱t. Bia duɔth jɔk ni ciaŋ. Go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn mi tuɔɔk bi malɛ ti ka understanding kɛ kui̱dɛ. Kuanɛ larɛ. Dɔ̱ŋ mëë thaar mi ken bɛl ciɛk dɔ̱ŋ ci ɣɔw te nyɔny mi di̱i̱t cɛ bɛl näk. Dee raan cop pek kä mëë thaar. Derɛ diw näk na rɔ kɛ puɔr te mi nyɔc pak i̱ bɛl ciɛk ɛn te mi derɛ kulɛ wä ɣöö. Kä dee lɛ loc pi̱thä. Kä bɛl ya pith i̱ bɛ kä pith. A la rɛy tekä tëk mi ca lat ɛ wut ca lɛ Doctor Myles Munroe. Ɛ jɛn i̱ when you will live in the experience. Ala ji̱n mi wi̱i̱ tëk kɛ experience. Ɛ jɛn the experience will kill your vision. Mi wi̱i̱ tëk kɛ min ŋäci i̱ ci tuɔɔk ni wän. Ɛ jɛn bi tëk ji̱ rɛy tëkädu mɔ. Bi tin diaal in ji̱ di̱t in dee tuɔɔk rɛy tëkädu bikɛ tëë di̱t bikɛ li̱w. Make sure that in ɣöö tëk ci na tëk kɛ min te thi̱n ɛn walɛ tëk na kɛ min bi ben. Aleluya. Kɛ ɛn mi bi ben in bi ji̱ jakä tëk. Ɛ mi bi liŋ ciɛ mi bi cam. Nɛy ti ŋuan kɛ serious kɛ mi̱eth but cikɛ serious kɛ liɛŋ. Dee yi kuan thuɔ̱k jek ca kä thuk ɛ nɛy diaal but dee yi min latkɛ dee yi jek liŋ ɛ nɛy di tɔt. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi go̱o̱r ɣöö ji̱n ci bi tekɛ problem. Be quick in learning. Mi tëëkɛ mi latkɛ go̱o̱rɛ bi tekɛ cuɔp lɔaac kɛ jɛ. Mɛ ruac kɔn te cäŋ kɛn kɔn nɛy din ci gɔ̱a̱r cikɛ kɔn ci tha̱a̱ŋ kɔn there is still problem. Kä community in cikɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Ca lat wut mi cɔali Lumumba, Patrick Lumumba. Mi la ruac kä Kenya. Ɛ jɛn ni nɔmɔ te wanɛ ɣöö tikɛ dee ri̱i̱ni da̱ŋ di. When you have no discipline, you are still a danger in the community. Amen. Rɛy tëëkä mi go̱o̱r ɣöö ji̱n bi la successful in life. Go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdu rialikä gɔaa kɛ li̱eŋ. Mi tëëkɛ mi tuɔɔk go̱o̱rɛ bi mal ŋa̱c. Ala dhɔr yɛn cany. Mëë ci Kuoth ben kä i̱ duel gɔ̱r ben. Cikɛ dho̱r diaal i̱ cop thi̱n tɔ kɛ nhiam. Dho̱r diaal la tɛɛ gal gal ti la tɛɛ gal gal kän kɛn ɛ mal ŋäc cɔp. Culɛ kɔn cɔp ni nɛy ti nan kä tuɔɔk jɛ tek thi̱n. Kɛ nɛy tin ci ŋuɔ̱k mal cup lɔcdiɛn. Kuoth Nhial i̱ luäk kɛ ɣöö bi mal ti cɔp lɔc kɛ ciöt Jesus. Ɛ jɛn ni li̱w kɛ Judas Iscariot. Judas rɛy run da̱ŋ diɔ̱k. Tëë tekɛ Yecu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kän mëë latkɛ kän cop wi̱ni kän cop lɔcdɛ cuɛ rɔ yɔ ŋa̱p ɛ ka̱n mission ni tok. Ram mi diɔ̱ɔ̱diɛn. Ram mi tekɛ ignoring. Ram mi gua̱n dhɔɔdä. Derɛ duɔl lat kɛ run waŋ bɛ wa bä lɛ wa lat i̱ yɔɔk ɛ thiaŋ. Nɛmɛ nɛnɛ bɛ tuɔɔk wa cɛ bi ben. Nyɔc walɛ bɛ ku ben kɛ jɛn pay bä ŋuan wa cɛ bi lɛ cop cɛ guic yiër naan yɛ bi lɛ thiaŋ a bä bä raar. Cäŋ dee dhɔr kek ɛnan bɛ bäŋ ker kɛ ci pi̱w wä ni yiër. Ci wä ni rɛy duël, sorry. Ala mi tikɛ ignore ni rɛy tëë kädu la jɛ pen a plan. Ko̱ra mi cäŋ a thilɛ jɛ plan ɛ kɛnɛ min bɛ lat run kɛnɛ guir walɛ. Ku lat ku thaak la wa mam kɛɛl kɛnɛ lat la pelɛ. Kä when you fail bi rɔ blame. Hallelujah. Amen. Ala rɛy tëë kä go̱r ɛ wä ji̱n bi tekɛ plan. Ci ŋuak bi ignore ciɛ bi lar duɔr kuiɛ mi kamɛ ji̱ riɛk ignore ɛnä. Ala nyɔk nyɔk ila te rɛy biey kɛnɛ wi̱i̱ ran bikɛ ignore. Kä wä thilɛ ram mi dapkɛ te puɔ̱nynɛ kɛ nyɔk. Duŋni ɣä jɛn ɛ ɣöö ji̱n nhɔk la wi̱i̱ bi̱i̱ wa bi̱i̱ mɛ kä mɛ bi̱i̱ mi lɔw wa kɛn a lɔth. Wa kɛn a lɔth ca lɔth ɛ nɛn. Wi̱i̱ kɛ wä niɛt in te rɛy dɛ wee mi ko̱o̱t ɛ nyɔk. Kɛ ɣöö lo̱k jɛ bi nyɔk läk. Ignore ɛn ɛmɔ bɛ ji̱n nöŋ nyɔk amäni cäŋ cɛ yi kac. Kä nyɔk biey la cam ni gua̱ndɛ ram ni kɛl ala ram ɛn. Ignore ɛn la jäk ni ji̱. Ignore ɛn la jäk ni ji̱. Ciɛ tämɛ ca ruac mi gɔaa lat wä run. Biakɛ ɛ yɛ gɔ̱rkɛ, ɛ yɛ gɔ̱rkɛ piny. Kɛ ɣöö gɔ̱rkɛ jɛ by statistic ba mal thöp. Liŋɛ ni ɣöö ŋotdɛ duel gɔ̱rä ca bi mal tok. Kä dɔ̱ŋ kä schedule ya ka̱m raar ɛ kumɛ ci te gua̱a̱th dolädɛ. Dɔ̱ŋ ba mal tok ɛ puc ɛn duel gɔ̱rä. Mi ba mal tok ɛ cɛ bi ciɛ mëë thaar. Ba i̱ yuɔ gak raar. Run bi wä gat ŋa̱ŋ ŋuŋ lo̱k ɛn gaatkä. Gaatkä yakɛ dee lo̱k wi̱c ɛmɛ. Ɛŋa jiök ji̱ mɔ ti ni̱n kä ya lar i̱ ba duel gɔ̱rä i̱ ba tok. Run mi wa statistic wä thop ala gaat ti tiani kä gaat in ci gɔ̱a̱r kä dim ni mi wäkɛ kuɛ. Lun ni ɣöö bi budget la käm kɛ gaat duel gɔ̱rä bɛ kuɛ. Bi kuak din dee kɔk kɛ kui̱ gaat duel gɔ̱rä bikɛ thil. Kɛn ɔmɔ pal kɛ jɛ wäkɛ tet kɛ ignore. Ram mi tëëk ram te ignore tëëk dɛ mi la ya jiök wä ba lɛl, ba lɛl yɔ kuanɛ lɛl te lep cäŋ. Banɛ lɛl nɛ bɛl ɛ ben muɔlɔ banɛ lɛ wä lat kɛ juɔk mi wä rɔ gɛgɛdɛ. Is an unsuccessful person. Cɛ bi mɛy success mama believer. Hallelujah. Bi ŋuak diaal ɛ mam rɛy tëëkädɛ. Kɛ wä jɛn cɛ rɔɔdɛ bi rialikä. Kɛn i̱ da̱ŋ diɔ̱k lat yɛ ti lo̱k kɛ rɛy tëëkädɛ. They are not my friend. Dee nɛy ŋuak lat kɛɛl but cikɛ my friend i̱ kɛn i̱ da̱ŋ diɔ̱k di pay lat ji̱ ti. Kä mi tëëkɛ ram kɛn mi a gek i̱ du bɔ bɛ ji̱ moc kɛ problem. Until cɛ nhɔk bɛ rɔ lɛl di bɛ rɔ gɛr. Kɛ raan mi your friend a ŋäc luaŋdu kä ŋäcni luaŋdɛ. Raan cɛ bi ŋa̱cni luaŋdɛ rɛy tëëkɛ kɛɛliw i̱ thilɛ ram in dɔ̱diɛn luaŋ. Raan a kuɛ recognize tin ɣöö tikɛ lɛŋu tikɛ luaŋ. Your potential a ŋäcɛ. Bɛ kula your good friends. Rɛwdɛ raan ŋuak la mal wä lɔcdɛ mi ciɛ la duɔ̱ɔ̱r nɛmɛ tuɔɔk ɛn a mal ɛ liŋ. Kɛ ŋun la diɛw wä tɔ. Kuanɛ lar mi ti̱i̱ kɛ TV, juey yali TV lo̱k ɛ kɔc. Mi kac ji̱ raar dhɔru kä ci rɔɔdu moc kɛ dɔ̱ŋ ci wa dɔ̱ŋ bi nhial wä dɛm ci rɔ moc kɛ köt mi thiɛk thiɛk mi la läthi kä nhial ben dɛm. Ci ben leth mi ɣɔw. Kɛnɛ ɣöö ci köt ba̱ny cäŋ i̱ ci nhial bi dɛm. Cu nhial duundɛ ben ɛ dɛm nhial in di̱i̱t cu kɔc ji̱ näk cu rɔ wä cäŋ ɛ lɔcdu rut. Kä gua̱th da̱ŋ rɛw ti ɛ min diɛl a kɛ tha̱r ɛmɔ. Haleluya. Amen. A gɔc lukɛ jɛ piny i̱ ti ŋut i̱ ci i̱ thil nhial. Ɛŋu ci nhiam guiy kueny liɛmɔ nuɔɔrɛ jɛn la nhiam ɛ kueny kɛ liɛm. Mi jiök raan i̱ diɛw ɛ nɛmɛnɛ kä friend ŋu cia diɛw kɛɛl. Run mi cɛ lɛ wä pel ŋu yɛr mɔ kä tëkdun te yɛn thi̱n wä. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Amen. Amen, haleluya. Amen. Ala ram mi la ŋuak ɛ guiir rɛy tëëkädɛ la ja nyiɛr kɛ na. Kɛ nhiam ba cɔl gua̱l liakä. Kɛ rɛwdɛ ba cɔl jɛn i̱ ram mi bum wi̱cdɛ. Yes, you have right. Ɛ ji̱ cɔal kɛ nɔ. They will come back and they will follow you. Kɛ kɔrɛ bikɛ luny jɔk ba i̱ guɔ̱rä kɛn. Kɛ ram mi bi lɔ success kä min tëë thi̱n ɛ ji̱n cikɛ kɛn. Nɛnɛ jɛ bɛl i̱ di̱n ɛmɛ. Ram mi tekɛ ignore rɛy tëëkädɛ mi kui̱ yuɔl a buɔth wa bä rɛy bɛl ti ŋuan. Ɛ bɛ den ɛ ka̱n thamini ɛ ka̱n thuk kɔm. Käp tet gua̱n thiäkädu. Jiökni ɛ rɛy kä mi jiääk. Te mi gɔaa thi̱n. Rɛy kä mi gɔaa. Te mi jiääk thi̱n. Rɛy kä mi jiääk. Te mi gɔaa thi̱n. Rɛy kä mi gɔaa. Te mi jiääk thi̱n. Dɔ̱ŋ cɛ däman cop lɔcdu ji̱ nööŋ example mi thia̱k thia̱k. Ɛn ɣöö ciek mi ken ni ruet ɛn ni problem di. Ɛ? Okay, mi ci ruet. Ɛn gɔaa. Kä mi ci dap lɛ wä ret. Ci mi jiɛk wä ben rɛy ŋuk ɛn dee. Okay, ɛŋu ba kulɛ lɛl ɔ? Amen. Mi ŋäc jiɛ nɔ. Mi ŋäc jiɛ dee mi jiɛk ben rɛy kä mi gɔaa. Make sure that ɛn ɣöö mi tëëkɛ mi tëë mi gɔaa mi ti thi̱n rial rɔɔkä kɛ mɔ mi jiɛk wä ben ni run. Bi thɔɔl i̱di. Nɛmɛ kui̱c Nuäärɛ. Nuäärɛ ŋɛ joc ni na bi ben tɔ̱ɔ̱c ni ɛn ta̱a̱r la Nuäärɛ ŋɛ joc kui̱c jɛ la luny ram mi a joc la luny la luny jɔ. Ni yio̱w ti a yɔ̱ŋ ɔ kɔn ni. Ci ji̱ kiɛn da yɔ̱ŋ cikɛ dee yɔ̱ŋ.